Ansuf yes-kent ɣer srid akkin seg Iɛekkuren, akka tettwalim, i lɣaba Iɛekkuren. Voilà, abrid-agi yettawi ar tamiwin nniḍen, ar waki yettawi ar Iɛekkuren, ma d waki yettawi ar At Ccafa. Voilà, aql-aɣ les trois chemins akini, nerza-d ass-akini bac ad nwali kan amek lḥala dakini. Malheureusement, tawennaḍt diri-tt. C'est vrai, aṭas i yeznuzuyen sselɛa akkit akini. Meɛna, bon, acu ad d-nini, tawennaḍt diri-tt, temsex, temsex, yella lewsex. Yella lewsex aṭas. Aṭas imekwan akka tettwaliḍ. Aṭas imekwan imesxen. Bon, il faut du temps. Il faut du temps vraiment bac tawennaḍt ad tqeɛɛed. Donc, akka tettwalim, c'est l'entrée, ẓriɣ ma c'est un signal ɣef la batterie neɣ d acu. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen, ad d-nuɣal tameddit s yiwen srid, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef le football en général akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Iḍelli ur nexdim ara srid direct parce que nesɛa kra n iɣeblan qui nous ont empêchés. Kemmlet, heggit, ad txedmem les associations, ladɣa i tmura n berra, akked akini, d akini atan la JSK txeddem un comité national, tebɣa ad tessali un comité national, d lɛali, d ayen lɛali. Voilà, donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, tettwalim, ur d-nufi ara ibekkan, leɛǧayeb, ibekkan ur d-nufi ara, ibekkan ass-akini, daki i Iɛekkuren, ya xedmen la grasse matinée, ya ulac-iten merra. Voilà. Donc, aql-aɣ, akka tettwalim, deg Iɛekkuren, lɣaba Iɛekkuren, lɣaba n Zzan. Voilà. Yella lɣaci, wid i d-yettruḥun, ttɣiman dihna, xas akken yeffeɣ-d zeɛma une interdiction, waqila, de pique-niquer, mais lketṛa lɣaci ttruḥun-d en famille, d acu kan kksen iqjan-nni i nwulfen, ttaf-iten-id dinna kksen-ten. Ur ten-id-nufi ara ass-akini. Donc nerza-d ar daki bac ad d-neṭṭef kan kra n ttṣawar akini, bac ad d-nsellem fell-awen. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ tameddit, ma tebɣam, srid, srid, neɣ les directs i nxeddem, nwulef nxeddem-iten. Voilà, neɣ i tewwurt n Iɛekkuren. Voilà, les artisans, wid iznuzuyen akkit dakini afexxar. Yeqwa ufexxar dakini, nnefṣ yedda d Iɛeẓẓugen, nnefṣ yedda d Iɛekkuren. Voilà, les limites, snat tɣiwanin. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, les directs nniḍen, ar tufat. Voilà, s wi d-issawalen. S wi d-issawalen. Azul, wi d-issawalen. Allô? Ha wi d-issawalen. Ay, kupi kan le direct u xlaṣ. Voilà. Yessawel-d, s wi d-issawlen, mbeɛd ikupi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.